Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphuli ke mandiniphathele malunga no-under 21 DDC ke okanye reserve side eKaizer Chiefs under 21 pha okufuneka endulukile bheke pha eEngland odlala pha neqela kule Manchester City under 21. Le tumente ke bayoyidlala ibizwa ngokubana ke 11 day DDC International Tour ezawuqala pha nge-25 kaNovemba iyophela pha nge-7 kaDisemba 2025. Abafana ke beKaizer Chiefs under 21 ke uzawudlala ngohlobo, uzodlala pha no-under 21 weManchester United, udlale pha no-under 21 weLeeds United, udlale pha no-under 21 weQueens Rangers. Zime kanjani ke ezi matches zabo ke aba bafana beKaizer Chiefs bancinci? Bazawudlala pha nge-28 kaNovemba bedlala pha neManchester United, badlale pha nge-2 kaDisemba bedlala pha neLeeds United, badlale pha nge-6 kaDisemba bedlala pha neQueens Rangers. Injalo ke baphulaphuli ke ize ke ngoku iKaizer Chiefs ke ibe nethuba nenyweba ababafana abancinci under 21 weqela leKaizer Chiefs benethuba elihle nenyweba yokubana ke bazawuvizitha pha kwiManchester United nakuLiverpool Academies, besenza ke pha beyofunda ke nzulu nangolwazi oluthe vetshe malunga nebhola elikhulu ke lalapha ehlabathini. Ize ke xa besuka lapho nge-3 kaDisemba bayawubukeliswa pha imatch yeleague phakathi kweChelsea kunye neLeeds United pha nge-3 kaDisemba bazawubukeliswa ke iChelsea versus Leeds United ke pha eEngland. Lunjalo ke uhambo labafana bana-21 beqela kule Kaizer Chiefs besinga pha eNgilani ke baphulaphuli. Nawukhumbula into yokubana ke omnye wabantu abasingethe le tumente okanye lo mnyhadala nguLucas Radebe othe wonyulwa pha liqela leLeeds United njenge-legend yabo ke ethe vetshe, wanikwa ke umsebenzi oba ngumququzeleli ke weLeeds United kwizwe lonke ukuquka iAfrika, ehamba ke ecacisa ngeendaba ezimnandi malunga neLeeds United, ephakamisa igama leLeeds United, kukhulisa ke izinga labalandeli ke beLeeds United mbambo zone zehlabathi. Apho kuLucas Radebe ke flekenze sho into yokubana ke abalandeli beqela leLeeds United bayakhula baphokoka ngaphezu kokubana ke bekhona. Uyawanikwa ke lo nyweba nesikhundla nokuwongwa pha liqela ke leLeeds United pha uLucas Radebe uzobe ke naye ke khona ke engumququzeleli xa iqela leKaizer Chiefs ke libheka pha kweLeeds United. Sithetha ke lapha ke ngabantwana ke pha ku-DDC, abantwana abana-21 years, under 21 weqela ke leKaizer Chiefs. Ubheka pha eEngland odlala ke no-under 21 weManchester United, tumente ebizwa ngokubana ke 11 day DDC International Tour, apho ke yawuqala nge-25 kaNovemba iyophela pha nge-7 kaDisemba. Bedlala pha neManchester United under 21, badlale pha no-under 21 weLeeds United, badlale pha no-under 21 weQueens Rangers. Injalo ke baphulaphuli ke nani ke ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.